Kua kainga ētahi o ngā whare o te marae o Mana Ariki i Taumarunui e te ahi. Nō te whā karaka i te ata nei te ahi i muramura mai ai, ā, i mua i te taenga atu o ngā taraka patu ahi, kua pau kē te nuinga o ngā whare i te ahi rā, arā, e toru rawa ngā whare i pungarehutia. Kei te rangahau tonu ngā mātanga ahi nā te aha taua ahi i whitawhita mai ai.